Muy, pero muy buenas noches. ¿Qué tal? ¿Cómo les va? Bienvenidos. Esto es Tango en la Bahía. Muchas gracias. Muy afectuoso y caluroso aplauso el que recibimos aquí e ingresamos a sus hogares a través de esta pantalla ya por quinta vez. Ya es un éxito y ya, obviamente, instalado en la ciudad de Bahía Blanca, en la zona con Tango en la Bahía, en este nuevo ciclo. Voy a presentar, como cada noche, como cada semana, a esta belleza con su voz particular, mi compañera Luciana Cardillo. ¿Cómo te va? Muchas gracias, Diego. Muchas gracias. Bien, muy pero muy bien. Buenas noches. Buenas noches a todos. Bienvenidos. Como decía Diego, es un placer estar nuevamente aquí junto a todos ustedes realizando este Tango en la Bahía. Bueno, Tango en la Bahía que va a comenzar con un programa espectacular. Tenemos una programación, unas voces que ustedes van a ir deleitando y disfrutándose con el correr de la noche en sus casas y aquí los presentes. Y si vamos a arrancar diferente también. Hoy vamos a arrancar diferente. Sí, tenemos una noche increíble, no se la pierdan, pero hoy hay un cambio más que significativo en la noche. Significativo el cambio en este ciclo. Por primera vez en este ciclo de Tango en la Bahía, comenzamos con folclore. Viene de triunfar por Neuquén, por Río Negro. Triunfa donde va. Shizo Cesarone, bienvenido. Todo suyo el escenario. Thank you.
llegando hasta el carnaval, quebradeño mi cholita. Llegando hasta el carnaval, quebradeño mi cholita. Fiesta de la quebrada, un mahuaqueño para bailar. El que charango y fomo, un carnavalito para bailar. Quebradeño, un mahuaqueñito. Quebradeño, un mahuaqueñito. Fiesta de la quebrada, un mahuaqueña para bailar. El que charango y fomo, un carnavalito para bailar. Cesarone, que por supuesto lo vamos a volver a invitar a un próximo programa, Gillo, ¿eh? Estás ojalá, más que invitado. Ojalá, claro, claro que sí. Esperemos verlo y escucharlo pronto aquí en Tango en la Bahía. Nos vamos a una pausa. Y lo que viene es para no perdérselo. Impresionante lo que viene, ¿eh? Vamos a la pausa y una voz excelente nos espera en Tango en la Bahía.